Ik gean noch even troch, hear. Ik wol it helje. Ik wol it helje. Ik wol it helje. Gean jo it heljen? Ja, ik probearje it al fansels. Jo moatte noch 30 kilometer yn twa oeren. 35 kilometer. Oh, yn twa oeren kin dat helje wol, hè. Wol geen, ja. Want jo binne de allerlêste, hè? Ja, mar ja, goed toch. Moat toch ien de lêste wêze sels. Mar wurdt it net tiid om ôf te stappen? No nee, ik gean noch even troch, hear. Ik wol it helje. Ik wol it helje. Ik wol it helje. Mar jo sitte ek wat skeef op 'e fyts. Ja, mar ja, dat is myn heupen. Ik haw al lang in keunstheupen. Sitte dy der wat skeef yn? No, sit my de iene, ja, dat sit net helemaal goed. Mar fytsen sit my, dat giet wol wat. Sit my, ik kin better wat fytse as rinne. Even wachtsje, menear. Menear, even wachtsje. Wol je even wachtsje? Ja. Even wachtsje. Even, Ja. even, ja, even oan de kant. Wy krije kontakt mei it bestuur. En dy hat se nu sein, wy mochten jo net mear gean litte. Want jo helje dit net, want it is namelijk sa, it is no tsien minuten foar elven en jo moatte noch 30 kilometer. Ik fyn no. Jo meie wol troch. Jo meie wol trochfytse, mar 12 oere is de 12 oere. As jo kertier oer tolven binnenkomme, krije je gjin medaille mear. Nee. No nee, dan pech. Ik ha him wol útfytst. Dêr ha jo gelyk oan. Ik gjin medalje. Ik fyts troch, ik fyts troch, hear. Oké, Dan oké. mar gjin medalje. Oké. Ik fyn it jammer. Ja. Dat ik gjin medalje krij. No it bêste. Dus je geane it dan mar achterom? Ja, we binne besluten dat wy derachter bliuwe. It is, nee, ik fyn it net ferantwurde om him allinnich te gean. Nee. Stel je foar, hè, as der wat gebeurt, je gean net lekker de nacht yn, tink ik. Nee. Ik lis op bêd en tink ik, wer soe der wêze. Ja, hè? Ja, ja. Ja, dat kinne we net op de side Nee, komme dat litte. kinne we net. Nee. Mar wêrom stap je net gewoan ôf? Nee, ik stap net ôf. Ik fyts ik nei de Frjentsjer ta straks. De Frjentsjer? Nei de Frjentsjer ta, ja. Mar wêrom mei je dêr no noch hinne? Dêr kom ik wei út Frjentsjer. Dus dan mei je noch helemaal nei hûs te fytsen? No, helemaal, helemaal. Wacht der ek ien op jou yn Boalsert? Nee, nee, nee. Nee, der wachtet net ien op my. Ek net yn Frjentsjer? Nee, nee. Ik uh, wenje mei in, in broer fan my no sit mar. Dy moat moarn wer oan it wurk. Dus ik bin dy leit op bêd. Ha hearen. Hey, goeie jûn. Ha goeie. Jim sitte hjir no as lêste? Ja, it is wat uh, moai waar no. Ja. Ja, it is noflik bûten, hè? En it is no moai waar, dus we moatte mei wêze. Ja, toch? Dêr achteryn, dêr komt noch ien oan. Der komt noch ien oan. No, nee, moai te let, want it is al 12 oere west. Ja, it is 12 oere west. Dat binne gjin fytsers, joh. Ja, wol de 15 foar, dat sjochst da. Is dat sa? Jawol. Ja, dat de lêste. Ja. Sille we se even tajuichen? Ja, we gean se tajuichen. Ja. Nee, dat was vier, nee. Ja. Hey! Sa. Ik mag u niet meer laten gaan. Het is 12:30. Nou, dat vind ik nou, zit me. Meneer, ik heb orders. Ik fiets wol gewoan troch. Ik bin. Uh... Wilt u, wilt u dan even vijf tellen wachten? Ga ik even in overleg nog met het bestuur. Ja. Als u nu in de bus stapt, dan krijg je nog een medaille. Doe je dat niet, dan krijg je geen medaille en deze wordt niet geregistreerd bij de andere ritten die je hebt gemaakt. Dan moat it mar even. Dêr bin je. Ja? Oké. Sa. We meitsje der fierder gjin punt fan. Ik sil jo eh, de medaille jaan, want dêr gong it jo tink ik om. Oh ja, want dy woe Uteinlik wol, tink ik. Mar ik sil him je jaan. Oh. Kijk eens even. Nou. Ik ha it toch, ik ha it toch folbrocht en, en ik ha de medalje no. Ja, ja, ja. En dêr gong it om. Nou, hoe gean jo no nei hûs ta? Ik kin wol op 'e fyts, ja. Nou, ik wit net oft dat wol moat. Ja. Hoe binne jo yn Boalsert kommen fan 'e moarn? Nou, op 'e fyts. Ook op 'e fyts? Ik op 'e fyts. En jo ride no wer, wolle no nei Frjentsjer ta, ride wer op 'e fyts? Ja. Ja, dat, dat wurdt wol in probleem, tink ik. Izinga, we nimme ús ferantwurdlikheid en wy bringe jo ek noch thús. Oh, no, dat, dat hie net hoeven. Nee, dat witte we wol, mar wy fine wol dat it moat. Ja. Ja. Dus uh, we dogge dat even. Ik fyn it Even. wol Nee, serieus. Ja. Even. Mar goed, uh, it is no kertier foar ien, miskien no kertier foar fjouwer we thús binne. Ja? Ja, seker. Mar ja, dan kin ik yn elk gefal mei in goede, goede gemoedsrust op bêd. Dan kin ik mei in goed gemoedsrust op bêd. Ik nim even in echte sonne mar en is sliep om it leven, jongen. Ja, it komt wol goed.